Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tóu báin, aijja areggúa házir ói, házir aijja beci zoruri hóbor. Tóu báin, házir Israilor torfóttu beca beci Lebnanor uore hámla goijjé, onora sóbi dekódde, Lebnanor babote hoiyum. Ar Iranor, Gazar ar Greenland, Europor zeén Greenland asé, enor babote kessú hotá hoiyum. Tóu báin, házir Lebnanor Israilor torfóttu hámla goijjé, beci hótornak hámla goijjé. Tóu ei agreement zibá goijjé, ceasefire goijjé, íba Hizbullah group e manedde, kintu Israil e no maner. Israil lagatar hámla gorát asé, eddine duibar, tinbar, ekzon, duizon, tinzon, endilla public manúic ókkol Lebnanor mazé marat asé. Kintu agreement goijjé de zin, agreement honó hotá uddú nai, agreement hani honó mani uddú nai agreement inor. Bas namor uore agreement no asé, kintu Israil lagatar har din hámla ókkol gorer, public ókkol mara zar báin. Honó dam nai báin. Arob decor mazé musolman Lebnanot, Siriyat, buijjó né, endilla Gazat, Folostinot ze manúic ókkol asé, indor honó dam uddú nai báin. Israil e ítara ite fiyara mara mari féladde báin. Kintu sairáttu musolman dec ókkol sai táki faijjé, yián sobse beci duk lade. Yián asól duk lade de yián. Tóu báin, ze hámla goijjé, hámla beca beci. هذه غارة وهي الثانية. هي أول غارة وهي غارة. الله أكبر. شو ها؟ عم يطرطش شظايا. Tóu báin, hás gorí Iranor babote beci zoruri hóbor ókkol asé, fisóttu hoiyum mane honó Iranor zoruri no, mamala beci betal ói giyé Iran ar Amerikar mazé. Ehón hámla no goríbo en hoiyóre hoór Donald Trump or torfóttun. Te no goríbo mani, en serious time or mazé onorare inor babote hoiyum. Tóu báin, hás gorí onorare report ekkán ziyán dekór, yián óilde Gazar. Gazar mazé Israilor torfóttu hámla goijjé, hámla goróne ze ekzon mara giyé, aró kessú manúic gáil óiye en hoiyóre hoiban. Tóu Israile Hamas loi agreement goijjé, Hizbullah group loi agreement goijjé. Indi óile Gazar mazé hámla gorér, Lebnanot hámla gorér. Indi óile buzá zar de Israile agreement bilkul no maner, bilkul no manileyó agreement zitara goijjé de asé, zitara zimma loi de asé, tara benizam, honó hóbor uddú nai báin tarar. Tara benizam cupcap. Kintu uçé hámla goróne zere manúic ókkol lagatar, public manúic ókkol mara zar. Hamas ar Hizbullah group or namor uore. Tóu báin, ahérottú beci zoruri hotá asé, onora ahérottú ekka hámaká kiyal gorí saiba. Tóu báin, hás gorí ore onora report ziyán dekór, beci taajub report. Ar onorattú fúni ore beci duk laibo ar añcá ni óibo, kiyal gorí onora zibá dekór, ibá óilde Israilor IDF, IDF or torfóttun endilla Folostinor West Bank or elakar mazé báin ekkán duanot giyé, ze duanor mazé dim bese. Endilla dimot ekkán duanottú bóle báin 13,000 dim báñgi félaiye báin. Onora só, óra hottú thal, ítarar átor óra hottú zin dahá zar dóla dóla endilla dim báin, andari. Tóu hodún báin, gura 13,000 dim báñgi félaiye de, hon dime ki goilló diya? Sirif ítalla báñgi félaiye de báin, Folostini manúic ókkole beser de yíanolla bóli. Folostini manúic ókkole Folostinor mazé báin duan kúli beser, aijja Israile óra hottú goli kobza gorí ore Folostini manúic ókkolor uore zulum gorér báin. Iín bóle kanun fari. Folostini manúic ókkole ekkán kessú goillé mottor yián dhoóñr hosúri boni zagói. Israil só báin 13,000 dim uggúa duainne beser diri. Israil IDF ókkolottu zaiyóre báin e dim sáf gorí báñgi félaiye, sirif báñgi félaiye de no báin. Manúic ókkol yó giraftar goijjé West Bengal elakattún. Duan dama lutfat goijjé diri, lutfat goijjé, manúic ókkol giraftar goijjé, mane zeén mone hoó en West Bengal ot soler báin. Kintu sairáttu Arob dec ókkole benizam. Honó hotá sára gúm zadde, gussá hái hái re. Tóu báin, arekkán sobse beci dhoóñr ar zoruri hóbor báin, Greenland or babote. Zeén Europor Greenland hoór ekkán island asé báin dhoóñr. Yián báin beci dhoóñr island, yiánor mazé onora furu saf hoi félaiyé, yián mui kini gorí boyan gorí. Tóu báin, hás gorí island yiánor mazé báin sirif 57,000 manúic táke island yián, kintu beci dhoóñr island, ére kintu 80% zagar mazé borof fore. Endilla borof fore de honó gór bari loi manúic zindigi gorí no fare, endilla borof fore. Iceland, kiyólla Greenland hoódde, sorry, Greenland or mazé. Tóu báin, land íba Amerikaye hoódde añára íba kobza goijjum. Ki goijjum? Añára íba kobza goijjum, añáttu hámaká laibo. Hone hoódde Donald Trump hoódde zeéne fari mone hoilé añáttu military hámla gora forib. Tóu Greenland ore añí hámaká loiyum loiyum. Yián hoiyóre báin hoór, házir report yián ziyán dekór yiánor mazé báin saiya, endilla 700 billion tiañ diyóre loibo hoiyóre hoitó saibe. Amerikar zibá ki asé, foreign minister asé, ítar torfóttu hoódde mane Greenland ore añára kiniyum hotiya diyum hoilé 700 mane billion Europe, US dollar tiañ diyóre añára Greenland ore kiniyum, en hoiyóre hoór báin. Greenland or torfóttu ki hoó? Greenland or mazé manúic ókkol asé, ítara hoódde añára Amerikar hissá bointo no sai, añára e cántit así. Añára Denmark or hissá hísabe táki, Europor Denmark ziyán asé dec, yián hísabe táki, añára Amerikar hissá bointo no sai, bilkul no sai. En hoiyóre hoór báin, kintu báin, kintu ítara Donald Trump military action loibo hoór, direct military zilla Venezuelar uore hámla goijjé, illa hámla goribo hoór, domki ókkol der, noóile tiañ dibo, noóile domki. Ítara hoódde añárar uore hámla no goijjó, añára komzur, kintu añára bilkul no sai Amerikar loi ki goribolla. Amerikare part bonibolla no sai, añára borabor cántit así, en hoiyóre hoór, kintu báin, onora só, beca beci, yar age beca beci Donald Trump nizor gale dómki ókkol der Greenlandor zin neta ókkol asé inore. Amerikar fúañti mili zaibolla. Ar Greenland gura Amerikar hátor maze diyóre Amerikar United States Amerika banai félaibolla buli saádde. Greenlandore. Kintu bái onora só Arkan Tripura, sirif report no bái, onora ziyan dekór yián. Yiánor maze Germany ar France, tara duní dece hoódde hondilla hoilé Amerikar mani Greenland hoó zaga yián asé, yián Europor part. Toi France ó Europor elakar maze, Denmark ó Europor elakar maze. Toi endilla óile France edde Europe tara duní uggúa, Greenland ó Europor elakat fore. Toi Greenlandor maze Denmarkor elaka ziyan island ziba Greenland asé, yiánor maze, Greenlandor maze mani ki goittó sar hoilé France edde illa Europe ere fous ókkol, nizor decor military ókkol ere Greenlandot dito sar kiyólla hoilé Amerikaye kobza gorí no fare fán Greenlandore. Amerikaye kobza gorí no fare fán France, Germany. Sirif bái military dibolla hoódde no. Military diyé de illa video dekkí. Añí video gán mutu aní no fari, download no óiye de. Añí video dekkí military lamai de, de endilla. Toi bái ze Amerika ar Europe miliyóre oinno decóre zulum goittó ba, yá aijja Amerika de Europor maze ehón tension bari giyé goi bái. Amerika de Europor maze tension bari giyé kiyólla hoilé Greenland hoó de yián illa Europor elaka ar Amerika yiánore ki goittó sar, kobza goittó sar. Europe dece hoó de bilkul no faribi. Yián Europe, Greenlandor manúic ókkole decide goríbo de, ítara har fúañti táito sar. Amerikar honó domki loire ham no óibo hoiyóre hoór, kintu bái tara duní dece, Europe dec ókkol loire ar Amerikar loi maze tension bari giyé de Greenlandor lá buli. Amerika hoó de añárar Greenlandor hámmakka, hámmakka lage añárattu zoruri. Ar mani dilla ziba ki asé, hámaka zoruri añárar security lla buli. Greenland zodi añára zodi no der dóile, Amerika zodi Greenlandore kobza no gorer dóile, China de Russia kobza gorí félaibo. Yián misá hotá bái, furo saf misá hotá. China de Russia kobza goríbo de tolla añí gorí den hoiyóre mani gurai diyére hoór de. Kintu China torfóttu mana goijjé, añár nam ere estemal no goris. Añár nam estemal goríyore honó decor uore ki no goris, hamla no goris, en hoiyóre China ye mana goijjé bái Amerikare. Toi bái, onora Iranor babote hóbor ziín asé, inor hoiyum bái, beci cúndor gorí explain goijjum, onora diyan gorí cúndor gorí fúniba ar video gán share goríba. Añár torfóttu onora yián request. Toi bái, hazi onora report só, Iranor report bái yián, Iran Observer. Toi bái, report or ma hoódde hondilla hoilé, mani Amerikaye niyotore etolla buli bodoli diye, en hoiyóre hoitó sar, Turki edde ar Saudi Arab onora haillar hóbor ma especial serious gorí hoiyé. Haillar hóbor ma sirif onora hodiyar hóbor hoiyé. Sirif Iran edde Amerikar ba elakar hóbor hoiyé de onora. Toi bái, onora só endilla serious hóbor hoiyé de kiyólla, endilla mamala serious ói giyé de onora buli. Kintu bái, amattu Donald Trump ottu ki hoiyé, onora ki hoiyé, Arab dec ókkolor torfóttu ki hoiyé, mani endilla military action no óiyore, cúndor gorí table ot boiyore mani mocuwara goríbolla buli hoiyé. Ziyánore bái, Donald Trump e mainné hoitó sar. Mani Donald Trump e hoitó sar, mani hamla no goríbo, thík asé. Mani hotá mocuwara gorí goríbo buli hoitó sar. Kintu bái yián, kintu Iranor report en hoilé bái, ei jinis sán ó sóiyi no bilkul, yián biccác no zai no farim. Kiyólla hoilé bái, Donald Trump há, ói hamla no goríbo nizor gale hoiyé, añí nizor hane fúinni bái. Mani onora buzón video dekkó tákibo. Tákileyó bái, yar age endilla dúka diyóre bái, Iranor beca beci dhoóñr hamla goijjé, onorattu monot asé. Toi bái, hás goríyore onora diyan dóri fúno, report tiport saá no foribó, bana ar hotá gín onora diyan dóri fúno. Bái, expert ókkol ziín asé, ziínottún war jongor expert ókkol ziín asé, bái, ítara hoódde hondilla hoilé, zibá bái onora hoi faro yar agó 12 day war, ze 12 din uggwá jong soillé, Amerika Israel miliyóre Iranor hamla goijjé, íbar mazé bái, íbar agottún, buzón bái, zeéñtte Amerika loiyóre, Iran loiyóre, nuclear or babote hotá soler. En time or mazé hamla goijjé, nuclear or babote hotá soler. En time or mazé Donald Trump ottu hoiyé de 2 mac foijjonto uggwá time asé. Iranore hoódde toré 2 mac time dir, 2 macor bútore zodi ki no goró dóile, hotá mani no ló dóile, añára ziín hoóir no mano dóile hamla goijjum. 2 mac time di. Toi bái Irane 2 mac baade hamla goríbo de na, en hoiyóre Irane ki goijjé, ekkena gorí óñc mikká nizor decor ziín defense system asé, in mani high alert no accíl dec. Étunor mazé Donald Trump e 1 mac no furate hamla gorí félaiye. Kintu Donald Trump e time dil de ho mac, 2 mac baade hamla goríbo. Kintu hotá, iye hotá no mane de, hotá mane de óile hono hamla no gorí. Kintu 1 mac hotá hoiyá de no óiyo. Eddokor mazé bái, eto dúka di hamla goijjé bái. Ziín zoriya Iranor beca beci luksan óiye bái. Toi yá yó expert ókkole hoódde bái hotá yíanoré. Expert ókkolor experience mutabek hotá yíanoré hoódde diri. Yá yó, ehón e serious time or mazé. Ehón Iran bái high alert ot. Iran hoódde añára ze honó action or juab dim. Ze honó action añára reaction hámaka dim. Iran hoódde. Toi bái yíanor fusur dhorar. Ar Arob dec ókkole dhorar de. Ehón zodi Irane zodi cúru goré dóile, Iranore hamla goré dóile, Irane zodi hamlar juab de dóile, ehón elakar mazé sodori ókkol, tel besa ókkol beca beci mohónga ói zaibo fura duniyar uore. Mani mamala cúndor no óibo. Yíanolla buli Arob dec ókkole Amerikar uore pressure banaiye, Amerikar Donald Trump or uore mani hamla no goríbolla buli bái. Toi bái arekkán beci dhoóñr report muúntu aiyé de óile Amerikaye plan goré de hondilla buli hoibar bái. Expert ókkolor giya source mutabek, mani Iranor uore hámla goille endilla hámla goribo de bóle bái, endilla hámla goribo de Irane wapes juab di no fare. Wapes juab di no fare. Toi bái, onora só, endilla hámla kiyólla gora foredde? Iranore Amerikar plan or maze hoódde hondilla goille, Iranor uore añárattú hámla goille endilla hámla gora foribo, Irane abar añárar foila ziba jong soille ba juab dile juab di no fare, ehón añárattú hámla gora foribo, en hoiyóre bái Amerikaye hoór. Toi bái, ehón Irane zodi juab di fare dóile, Irane juab di faille motto bái ki óibo hoile Israel ar Arab decor maze, Middle East or maze ki ókkol asé, Amerikar military base ókkol asé, ín saf gorí nestó nabud gorí félaibo Irane. Toi bái, etolla bóliyore deri goríyore lamba cómoi loiyore bái Iranor uore hámla goríbolla bóli aró dobos gorí toiyari goríbolla bóliyore e thaim ibá nelaiye en hoiyóre hoór bái, expert ókkole bái. Yián beci dhoóñr diyan de hotá bái. Iranor uore hámla, endilla hámla, endilla hámla goríbolla bóli kucíc gorédde bóle bái, Donald Trump e hámla gorédde óile endilla hámla, zendilla hámla Irane abar juab di no fare. Irane abar wapes hámla Amerika Israel e gorédde íbar juab di no fare bái. Endilla hámla goríbolla bóli toiyari gorí hoiyóre bái, report ókkol ar expert ókkolor source mutabek lok fa zar. Toi bái, onora ki só, report sóiya, yián loi aró saf gorí buzi fariba. Uçá Amerikar Donald Trump e hoódde Iranor uore hámla no goríbar hotá, no goríbo en hoiyóre hoór. Buijjó né, cúndor gorí hotá hoiyóre cán goríbo en hoiyóre. Kintu bái, onora só report or maze Amerikaye mani ki bái, aircraft carrier zin asé, zin onora dekó, inor uore bái fighter jet, bout fighter jet añçe bái. Guñça mani, guñça airport or dóri bái, guñça jahaz inor uore. Edi beci fighter jet ókkol añçe, endilla aircraft carrier. Endilla carrier zin asé bái, aircraft carrier, in bái dure dure Irane, sorry, Iran hoór, Amerikaye alok alok zagar maze, doriyar maze inore ejje. Buijjó né bái? Alok alok zagar maze. Toi bái, Iranor hañsar maze aner en gorí hoité bái. Eciyar elakar maze aner, kiyólla hoile Iran loi tension, Iran loi ehón mamala cúndor nai de tolla bóli Amerikaye aircraft carrier ehón kiyór maze aner, Eciyar maze aner en gorí bái report or maze hoór. Toi onora báfo sai ze Donald Trump e hámla no goríbo hoiyóre hoór. Buijjó né bái? Ze Donald Trump e hámla no goríbo hoiyóre hoór, e Amerikar aircraft carrier West Asia r maze aníbolla bóli toiyari gorér, anir. Buijjó né bái? Toi yián biccác zaiba. Amerika Israel onora mane kuñuror les uzu gorí faijje en hoile biccác zaiba. Amerika de, buijjó né bái? Baade Netanyahu, Donald Trump de Netanyahu, ítara duní zon mane ek hotá hoiyé, ítara duní zone dúka no dibo. En hoódde óile honikka biccác no zaiba. Mane kuñuror les uzu gorí faijje bóli en hoile óit fare. Endilla gorí faijje de óibo, en hoóri biccác zaiba. Kintu ítara duní zon onora biccác bilkul no goríba, Netanyahu re de Donald Trump re. Toi bái, onora yá hoiba de hono Irane foila dil Amerikar hono hotár maze dúkat fore né, bilkul no fore bái. Onora hoi faro, Iran suddaile buddibare onora hoi faro, Iran bái, e foijjonto hóbor yián aiccé dile bái, Irani hóbor yián no fán, onora só report or maze. Irane bái ki gorer hoile, toiyari gorer jongolla buli. Report or cúruttu hoódde Irane toiyari gorer jongolla buli. Yá bade hoódde bái Iranor officially mane ki gorer mane, illa air space zin asé, inore ki goijjé bái, illa bondo goijjé hoiyé de fúna giyé. Ar Irane illa Rus ar Russiar zin ki ókkol asé bái, air defense system ókkol asé, inor loire ki ókkol gorer hoiyé hoór mane, indilla jong ókkol toiyari gorer ar inor test gorer. Iran asé high alert or uore. Iran bái gura air space ódde bon gorí de, plane ókkol ba decót zin passenger plane ókkol asé, manúic ókkol aza gorer de, inor ódde bon gorí de Irane. Uçá Amerika hámla no goríbo hoiyé, yá bade Irane in bon gorónor motolob óilde Irane bái hoi fare. Amerikaye dúka de diyan, Amerikaye dúka dibo diyan. Ótolla Irane ki Amerika Israelor hotá, Israel yar age hoiyé bái, háilla report ot hoiyé, Iran loire añára jong no sai. Iran loi jong no sai, kiyólla hoódde Israel ken hoódde, Iran loi añí jong no sai. Indilla Israel asé gorí algoi zar gorí. Israel asé gorí algoi zar gorí, kiyólla algoi zar gorí. Amerikaye ziyán goríbo gorúk, Irane hámla goríbo de Israelor uore. Kiyólla hoilé asól gujja Israel tolla uore. Israel mone hoilé siro zoggo. Tobe exactly indilla Amerikayo beca beci dhorar yíanore. Kiyólla hoilé Irane to hámaka juab dibo yíanore. Tobe etolla buli ore Irane zodi juab de dóile bái, Amerikare, foila to Amerikar nak haçi giyé bái. Iranor gura sobse beci advance ar monga fighter giya loire, B-2 bomber loire hámla goijje. Te nuclear facility loi zin asé, iín amar luksan gorí no faribo. Duniyar muntu aró zan corom fai. Buzó né bái? Te yíayo corom fai buli yíano dhorar de, tolla hámla no goré de, hono hámla no goríbo de yíanor asé biccác gorí no fari. Kiyólla hoilé aircraft carrier ókkol aní, abar Iraniyo bái ki goijje? Onora hotá hoito saidde asól moksod hon hoilé, Irane bái foila ziba dukat foijjil, 2 mac óiye uggwá, 1 macor bútore hámla gorí diye, e duka ibar mazé Iran salak ói giyói. Onora só Irane nizor decór air space ore bon gorí diye, yar bade air defense system ókkol ziín asé, iínoré test gorér. Mani fura Iran active ehón, Iran military bilkul active, high alert. Buijjó né bái, high alert goijjé. Ze honó action or reaction goríbolla, ze honó hamlar juab dibolla buli furafuri toiyar. Hamlar óñsibolla buli toiyar, óñsi bade hamlar juab dibolla buli bái Iran ehón furafuri toiyar bái. Kiyólla hoilé Iranor fule uggwá endilla gorí dúka diyé, hamla gorí diyé buli Iran ek ehón mazé Amerika Israel dúka, añára hamla no gorí, Amerika Israel zibá dúka dibolla sar, ibá bilkul foribolla toiyar nái bái. Tó bái, Iranor mazé ziín cántilla protest goijjé hoddé manúic ókkol asé, ziín protest goijjé, iínoré control loi faijjé hoilé Iranor torfóttu bái, kintu hoiléyo, kintu bái, ziín cántilla protest gorár nam loi onora só ítara ki ki goijjé Iranor bútore bái. Iranor bútore cántir protestor nam loi bái, iín goijjé de bekkína. Iín ki cántilla protest goijjé náki Iranor luksan goijjé bái? Étolla Irane hoódde iín óilde Amerika de Israele thiañ diyé iín gorá baiyé de. En hoiyé hoiyé bái. Só bái, iín cántilla protest, gura mosjid, kitab, Kuran, bout kessú fura di félaiye bái iín. Musolman iín goríbo né honótte? Gura market bazar onora só fura di félaiye, video onora dekódde. Ede ar abas loi dahái no fare de, media reporter zibá asé, iín copyright maribo de enolla buli bái. Buijjó niya? Beci hótornak. Tobe iín ki cántilla protest goijjé fán onorattún? Bilkul cántilla protest goijjé, iín óilde Amerika Israelor agenda re solaiye, regime ore change goríbolla buli kucíc goijjé. Tara hamla ókkol ziín goijjé bái, mosjid fura di félaiye, gura 500 or uore mosjid óile bái, Iranor mazé mosjid asé, iín bái ki Bormar añára Rohingyar mosjid né, hás gorí Bormar mazé ki añára cúndor gorí mosjid ókkol banai faittam né ki? Tobe iín ókkol azadi dec, Islamic dec bái, iínor mazé zeén mone hoó, zettór mone hoó, zeéndilla cúndor gorí fare bái, endilla mosjid ókkol ki goijjé, banaiye de bái. Onora tó hoi faro Iranor ze mosjid ókkol asé bái, beci cúndor, beci cúndor, otirikto cúndor, ar beci dhoóñr dhoóñr bái. Tó bái, endilla ki ókkol, mosjid ókkol endilla, ei ziín ki goijjé bái, protest goijjé manúic ókkol asé, iín fura di félaiye, market ókkol fura di félaiye, onora ze video dekí marketor video. Iín bóle cántilla protest goijjé de Iranor mazé. Amerika, Israel, Europe hoódde, iín cántilla goijjé de bóle. Buijjó né bái, kintu bái, Iranor report mutabek iín control ot asé hoi roiyé. Tó bái, aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tó bái, onora ekka gorí hotá hoiyum hoilé endilla ahirot iyan óilde ana. Tó bái, uggwá báiye onora comment soiya ek dhoilla doccán comment goijjé añár video r mazé. Tui ki zanos de fake news, añí ziín hoiyum bóle fake news. Buijjó né, toi zibá comment goijjé, bái video ibá saá dóille comment or mazé sóiyi honnán juab hoiyabi. Fake news hoóde tui fori no zano dóille fake dóilla aibo de, toi añí bekkún report, sobut, video bekkún deháir, ere honó fake nái. Añí hoódde ere óit fare, golot óit fare, mesalan toi añí English or report ore spelling gorí, ere bútore kessú añár hotá loi English loi bec kom óit fare, bos eddur óit fare, ere hot news fake óit no fare. Honótte kiyólla hoilé fottí uggwá video ar report ókkol deháir añí. Tolla bóli te endilla bekar comment no goille bála óibo, kiyólla hoilé ar zon ore demotivate no goille bála óibo. Te onora sóde bekkún Rohingya bái, ene Rohingya bácat banai de. Beci bái ende muhabbot gore, alhamdulillah, beci bái ende giyé. Toi zibá comment goijjó to Rohingya bái óibo, toi ekka support goríbolla kucíc goríba, ze honó bái cúndor ham goré dile support goríbolla kucíc goríba, honó ham cóñço no, ze honó ham cóñço no bái. Ebba ham no goré de iín bekar de. Tura ekkán honó ekkán tura ham goré iín bekar no bái, iín házar. Onora support gorí zaiba. Toi fottí bái dilor bútore cúkuriya. Toi añáre bóli no, ze honó kiyóre ere mone hoilé bála no lage, onora ki goríba, mosala no saiba. Bas. Buijjó né, bála lage dile saiba, no lage no saiba. Ekkán zone endilla ekkán onora uggwá Rohingya bái saiba dilor mazé duk aiyé dua. Onora hoóde no luwa loi re luwa bari maille abas kiyólla de. Luwa luwa bari hade tolla abas de. Uggwá Rohingya bái asé de, añí uggwá Rohingya bái endilla demotivate goille ekkán duk, alok duk lage. Ar zone goróttu bóli oinno zator kome goittó, oinno zator kom de tolla gorér hoi faittam. Te onora yattu gorór mane ekka duk aiyé dua. Te somosya nai, dilor bútore cúkuriya. Ze bái comment endilla gorí goijjé fare. Te bái aijja hóbor óilde eddur. Te eddur foijjonto ze bái ende céc sai asé, tarare dilor bútore cúkuriya. Te bái onora video gán share goríba, channel subscribe goríba, bec kom comment hoiba. Aijja gama bái bái asóle hotá ekka bata lage, gat eddur bála no lager. Te bái to onorar muhabbotor zoriya video gán banai. Assalamu alaikum.